اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Гъарин инсанасдасан мекъаб нухаве ккани, талихӀ къвараб махлукъат ракьалда бижун гьечӀо. Живго вухӀизе хӀатӀаб данде бакӀарулаго, бахӀараб гӀумруги ун, гӀажизлъиялде кколев. ГӀалхул хӀайваналдагӀан дин ислам бичӀчӀуларев, дуниялалъул чӀаголъи даимаб жоян кколев. Алжангин жужахӀалде божун иман лъоларев, исламалъул нух ккурал тушбабилъун рихьулев. ШаргӀалдасан тӀурулев, ТӀагьаясул нух толев, мекъаб букӀин лъаниги законилан ахӀдолев. Аллагьасдаса хӀинкъи ракӀалда хъатӀуларев, намус-яхӀалъул пардав гьурмадасан бахъарав. Бечелъигин мискинлъи кӀиябго хӀехьоларев, хӀасадалъул кутакалъ каранда цӀа баккарав. Бикъизе нечоларев, тӀад ккуни гӀаллъи гьечӀев, гӀадамлъиги чилъиги балъго-чадихъ бичулев. Бицараб рагӀиялда нахъа чӀезе кӀоларев, кӀиго гьумерчилъиялъ чара бухӀун хутӀарав. Харбилъ кизбу гӀемерав, гӀадамазе учузав, гӀадамал жиндидаго жолъунцин рихьуларев. Рияалъе гурони гӀамалго гьабуларев, гьелъулги дагьаб къадар гӀемеравлъун бихьулев. ГӀадан вихьун, чи вихьун, чагъа нахъвезе лъалев, чанта бихьун, рес бихьун, гьудулзаби хисулев. Гьури бихьун, цӀад бихьун, ишихъалде кӀанцӀулев, иш тӀаде ккараб бакӀалъ багьанаби гӀемерав. Дуниял дуе тун бугин, тавфикъ гьечӀ ккунав вукӀа, кварав лагӀизабулев, гьевги кӀочонге. КӀалалда печатги чӀван, луги гаргазабулев, гӀарасат майданалъул ургъун пикруги гьабе. БетӀергьанас туснахълъун муъминзабазе кьураб букӀа абе гьаб дуниял доларал хириязе. Хабалъе босулареб месед гӀарцул бечелъи биччай гӀорлъун чвахизе гӀоркьи гьечӀеб къавмалъе. Къарунил кунуназул къулал кодор щваниги, щвалилазе гьебги тун уна лахӀдоялъуве. Шаддадил Ирам гӀадав кӀалгӀави рананиги, кӀалдисан рухӀ ун хадуб хоб гӀадинаб рукъ гьечӀо. Къоял тӀагӀун хадуса хвечӀого рес гьечӀелъул, рухӀ бахъиялда аскӀоб шагьадат насиблъайги. Нус-нус соназ гӀумру кьун чӀаголъи гьабуниги, гьечӀо гьелдасан рохел ахир мекъса ккарасе. Аниб толеб лъаниги дуниялалъул боцӀи-мал, ришват кьун тӀалаб гьабун, хӀалалъ балагьулеб куц. ГӀадамал чарлъараб чорокаб гӀасру, чанги эбелалъул керен бухӀараб, квешлъиялде гъафу рагьараб гӀасру, гӀайибго гьечӀого чӀванасал лъолеб, чӀвадарухъабазе нухал гӀатӀидаб, гӀадлу туснахъ гьабун жаниб тӀамураб, ритӀухълъи балагьун ине бакӀ гьечӀеб, гьале дов ХӀабибас бицараб гӀасру. ГӀалимзаби квешлъун балагьал щвараб, бутӀрузул низамхун халкъ пасалъараб, ислам диналдасан загьирги къачӀан, батӀин чӀун таниги кӀвар гьечӀеб гӀасру. ГӀелмуги жагьлуги цоцалъ жубараб, цурдулги хъормалги рехъалъ рахчараб, рохьилал чундулги чахъабийин чӀун, чара къотӀун гӀухьби къунчӀараб гӀасру. ШаригӀатги гьечӀеб, законги хвараб, зулмуялъ мискин халкъ хӀакъир гьабураб, хӀакъикъат бил намус лъугӀараб, наркотиказ кверде босараб гӀасру. Дур ахӀмакъаб бетӀер гӀакълудал цӀеяв гӀаданун мун ватани кантӀизе ккела, канлъикӀо щвечӀеб ракӀ нуралъ гвангъаяв, наркотикал дуда щиб жоян кколеб? Щай гӀолила мунго дуцаго чӀвалев, чӀаголъи рихунищ хвел балагьулев, хадуб лъугьун тӀалаб гьабичӀониги гьеб дудеги щолеб, щай гӀедегӀунев? Дурго эбел-инсул адаб рехарав, халкъалъе дур къимат къватӀул гьоялъул, Къуръан-хӀадисалда гӀамал гьабичӀев, гьанже дур гьалмагълъи иблисалъул бо. Лъималги хъизанги балагьичӀев мун бегьила рехизе гӀабдалзабатлъе, гьелги къварид гьарун къватӀал мерхьунев, къватӀул гьой гурони мун щив вукӀунев? Дурго гӀумруялъул къимат лъаларев, къосин бихьуларищ дур талихӀалъул, тавбу гьабуразул берцинаб гӀумру бецавги гьечӀелъул кин бихьуларев? БетӀергьанас кьураб нигӀматаздасан пайда босуларев мунго щив гӀадан, гӀагарлъи нечараб, рукъ къватӀиб чӀарав, чӀалгӀине мех щвечӀищ гьев хьвада-чӀвади? Дуца хьибил ккураб борхьазул дагьру, замана ун хадуб тӀатинеб дуе, тӀалил наял ккураз гьоцӀо ккунелъул, квине ккелеб дуца тӀутӀазул жиляй. Жаниб ракӀги турун тӀадхъал хутӀараб хъарпуз-пастӀаналъул даран гьабуге, хасилги тӀаса ун ихщун бихьарас, босе абе пайда заманалдасан. اللهم صل وسلم وبارك عليه عدد خلقه.